Ŋa ali kontoŋ ka bo naŋ Star FM radio to 96.6. Dimaasi wo dimaasi, duniyaa fele kibaaroolu n ke meŋ naati ali ye, dimaasi wo dimaasi. Kibaaroolu to ali be a moyi la Ministry of Trade mennu marata, ministry kundaa meŋ marata safaaroo niŋ julayaa la, naata i la londoo to ko de Semfoor Modern Bakeries Association, mennu ye a loŋ wolu le ka ɲiŋ Semfoor mbuuroo dadaa i la furubuŋolu kafoo, aniŋ i la kafudiŋolu, i ye beŋo le soto nuŋ talaata luŋ, April karoo tili 9. I faŋ ye doroŋ, i ye mbuuroo daa lafaa ka a bo dalasi 7 ka a dalasi 8. Ali be a moyi la ministry ye meŋ fo wo kuwo to. Ali be a moyi la fanaŋ, ministaalu meŋ marata naafuloo niŋ fankoo kuuɲaa la, aniŋ Central Bank la governoolu, aniŋ jula kundaa, jula baalu, aniŋ kompini ɲaatonkoolu, wolu le be beŋ kaŋ Washington DC, i la sawosaŋ beŋ baa meŋ ye a loŋ ko duniyaa la kodi bundaa World Bank aniŋ IMF ke meŋ ke, ali be wo kibaaroo soto la. Ali be a kibaaroo soto la fanaŋ, ko i ye koridaaloo China, i be a fo la meŋ ye China Africa Institute, Beijing, meŋ ye a loŋ ko Africa aniŋ China lonnaalu, i bukari ɲoo soto la londoo la jee. Ali be a moyi la fanaŋ ko Jammeh le ye a saabu Koro Ceesay la kisikisiroo meŋ a la saata ɲaameŋ, a kuwo loota, kuwo maŋ, kese maŋ bo jaba to noo, meŋ ye wo saabu wo le mu Yahya Jammeh ti, meŋ ye a safee wo le mu Standard Newspaper, ali be wo kibaaroo fanaŋ soto la. Ali be a moyi la fanaŋ Justice Minister ɲiŋ yaamari ko, Lamin Colley ye a bayi soojari kundaa to, hakkilante a ye kumakaŋolu meŋ fo, Truth Commission, aniŋ kibaari toomaalu, bii ali be wo le moyi la ɲiŋ duniyaa fele kibaaroolu to. Saayiŋ kibaaroolu faŋo to, na ministry kundaa meŋ marata julayaa niŋ safaaroo kuuɲaa la, wo le ye ɲiŋ, a naata i la londoo to ko Semfoor Modern Bakeries Association, mennu ye a loŋ ko wolu le ke ɲiŋ Semfoor mbuuroo dadaa, aniŋ i la kafudiŋolu, i ko i ye beŋo le soto nuŋ talaata luŋ, April karoo tili 9. I naata ko, i ko i d'accordta ɲiŋ na ko, i be mbuuroo daa lafaa la ka a bo dalasi 7 ka a samba dalasi 8. Wo kamma la, ministry kundaa meŋ marata julayaa niŋ safaaroo la, kumakaŋo meŋ ye a fintindi, i be jamaa, wo kafudiŋolu bee kalamutandi la ko, ka kafu ɲoo ma, ali ye tafawu, ali ye marsandiisoo daa selendi Gambia bankoo kaŋ. Luwaa tiɲaa le mu, tiɲaaroo meŋ ye a loŋ ko a ye soosooroo ke, bundaa 25, subsection fulanjaŋ B, meŋ be Gambia la ɲooseyaa luwaa to, i be a fo la meŋ ye Gambia Competition Act 2007, a ye wo luwaa tiɲaa le. Daa lafaa feŋolu marsandiisoolu to, a maŋ taa luwaa la siloo la, luwaa tiɲaa le mu, aduŋ i ye meŋ ke teŋ, i ye daa lafaa meŋ ke mbuuroo la teŋ, a luwaa tiɲaa baa, aduŋ a maŋ taa taa la, mansakundaa maŋ a taa, aduŋ i si muru, i ye mbuuroo waafi moolu ma dalasi 7 la. Ministry kundaa ɲiŋ laa jee ko de, i ye yaamaroo dii kompinoo la meŋ ka domori feŋolu jiibee aniŋ fiiri bundaalu jiibee, i be a fo la Gambia Competition and Consumer Protection Commission, ko i ye simfaaɲaa kendetaa, ka a je ko ɲiŋ keeɲaa siifaalu aniŋ ɲiŋ maaɲaa siifaalu, wo kafoo ye meŋ ke a ye daŋ. Ministry lafita ka jamaa bee kalamutandi de, Gambia Competition and Consumer Protection Commission, i ye kibaaroo dii i la ko, ɲiŋ cycle tiyolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka tara fuurubuŋolu niŋ bitikoolu teema, mbuuru janjandiroo la. I ye fansuŋ kafoo le londi. Aduŋ i ke moolu le ti, moolu le mennu fanaŋ ye a loŋ ko i ye kaŋ soto baake mbuuroo la daa la keeɲaa la. Wo kamma la, ministry kundaa be ɲiŋ yitandi la ko, dookuwo meŋ ye a loŋ ko domoroolu aniŋ domoroolu la kendeyaa mennu ka a jiibee, ka a je ko mbuuru jandulaalu ye janku, aniŋ mennu fanaŋ ka mbuuroo janjandi ka a futandi bitikoolu la, wolu fanaŋ ye ke kuŋ, ka a je ko a ye beteyaa. Wo kamma la, i niŋ Gambia Competition and Consumer Protection Commission, i niŋ i be buloo dii la ɲoo la baake ka dookuwo ke. Ka a je ko kuu wo kuu, niŋ a ye a tara a ye luwaa tiɲaa le ke, marsandiisoolu fiiri ɲaa to bankoo kaŋ, aniŋ mennu ka maa mbuuru dookuwo la, i be a je la ko i ye wo ɲaato kuntu kataba ke. Ministry be ɲiŋ tenteŋ na ka a yitandi ko, i maŋ taa ɲiŋ daa lafaa meŋ ye a ke mbuuroo la, i maŋ a taa doo a te loo la, aduŋ daliila wo daliila ti jee, tooɲaa wo tooɲaa ti jee, puru ka mbuuroo daa lafaa, a kumakaŋo ye a yitandi. Niŋ wo bota jee, ministaalu meŋ marata naafuloo kuuɲaa la, aniŋ Central Bank ɲaatonkoolu niŋ jula kundaa alifaa baalu, wolu le be beŋ kaŋ Washington DC, sawosaŋ beŋ baa meŋ ye a loŋ ko duniyaa la kodi bundaa meŋ mu International Monetary Fund, aniŋ World Bank, i ke meŋ ke. Kibaari taalaa meŋ be n ye jee, a ko ɲiŋ beŋo meŋ be ke kaŋ Washington DC, bankoo alifaalu mennu bota bankoolu kaŋ taariŋ, i be kacaa kaŋ duniyaa la naafuloo alihaaloo la, aniŋ yiriwaa kuwolu meŋ be dendi wo kuwo la. Ko mennu ka munta ko fankoo be laariŋ ɲaadii le duniyaa kono. Fentaŋyaa fanaŋ i be a kele kaŋ ɲaadii le ka a talaa, Aniŋ maakoyiroo nafaa maŋ si soto noo ɲaadii le, aniŋ i ka meŋ dii moolu la. A be jaŋ niŋ wo teema, meŋ daata ɲiŋ teneŋ tambilaa, executive manager meŋ be dati la ɲiŋ teneŋ naa la, a ye a yitandi ko, executive manager meŋ be IMF, a ko a ye a la niisuloo yitandi baake, ko duniyaa la fankoo be laariŋ ɲaameŋ, a maŋ ɲaafaa, a maŋ ɲaafaa de. Bari fankoo kuwolu, ɲiŋ banku sembe maalu, a be jii kaŋ ne, aniŋ China fanaŋ taa jiita le. Lonnaalu be ɲiŋ tembeŋ, i ko safaaroo julayaa, aniŋ safaaroo fitinoo meŋ dunta, mbaa waaliyo dunta Amerika niŋ China teema. I ko tumandoo, wo fanaŋ mu saaboo doo le ti duniyaa la fankoo la sayi koomoo. Niŋ wo bota jee, China aniŋ Afrika i la koridaa kutoo meŋ ye a loŋ i be a fo la The China Africa Institute, meŋ be Beijing. I ye wo le daayeloo ke nuŋ, be ɲimmaa to meŋ ye a loŋ ko suutiyoo meŋ marata Afrika la kuwolu la, China la foreign ministry, wo le tambita a ɲaato. Ate ɲiŋ kundaa, alifaalu ye a yitandi ko laahidoo le mu President Xi Jinping, China la president, a ye wo laahidoo dii nuŋ, biriŋ Afrika niŋ China ɲaatonkoolu ye beŋ soto nuŋ, puru i si kuu karaŋ ɲoo bulu londoo la karoo la, China niŋ Afrika. A londi buŋ, i jikita ko a be ke la banta baa le ti puru lonnaalu dammaŋolu ka ɲoo so hakkiloo la aniŋ miira kuwolu la, Afrika niŋ China teema. Director meŋ be African Affairs Ministry kundaa meŋ be i niŋ bantala bankoolu teema China, Yang Jiechi, a ye ɲiŋ bambandi ko de China be loo la faŋ-faŋ, ka a je ko ka wo kafuɲooyaa balundi i niŋ moo finduu teema. Commissioner meŋ marata hadamadiŋolu la londoo la, aniŋ science, aniŋ londi lukariŋ, aniŋ masimmaa dookuwolu African Union koto, i ka a fo a ye Professor Sarah Anyang Agbor, a ko de, suuloo bi jee le, a kata baake, ka moolu dammaŋolu ye boyi ɲoo kalama, surtout lonnaalu China niŋ Afrika. A ko tooɲaa, Afrika be yiriwaa kaŋ ne, aduŋ Afrika te yiriwaa noo la a faŋ ye wo ɲaama. A fo i si a kata, kafuɲooyaa meŋ be i niŋ China teema, a ko a be nafaa baa wuluu la Afrika fanaŋ ye. Hani bii, kibaaroolu to, i ka a fo meŋ ye ko Standard Newspaper ye safeeroo ke. A ko Mohamed L.K. Bojang, retired senior police officer le mu, meŋ ye a loŋ a be looriŋ criminal investigation, meŋ ka ɲiŋ criminal yaa kuwolu kisikisi. Ate le diyaamuta TRRC, former president Yahya Jammeh, a ye bulokiroo meŋ ke, mbaa a ye baaroo meŋ ke polisoo la kisikisiroo la, moo la saayaa kuwo to, meŋ mu nuŋ finance minister ti, Yahya Jammeh la mansakundaa to, i ka a fo a ye Ousmane Koro Ceesay. Koro Ceesay, i ye a faa faaɲaa dimindiŋ baa, i naata naa a niŋ a la motoo jani Jamburu siloo kaŋ June karoo kono, 1995. Ate ɲiŋ ex-finance minister, i ye a faa sutuŋ kele, biriŋ tumoo meŋ na a taata nuŋ Yahya Jammeh bondi airport, biriŋ a bi taa nuŋ Addis Ababa wo jamaanoo la, ate le mu chairmanoo ti wo junta to. I ye a fo, i ye a nene, ka a bulandi Edward Singhateh la motoo la, niŋ Yankuba Touray, ka a dandaŋ naŋ, ka a naati Yankuba Touray la koridaa to, meŋ fele COTU, daameŋ ye a loŋ ko i ye Ousmane Koro Ceesay faa jee le. A la seedeyaaroo to, Mohamed L.K. Bojang, a ye ɲiŋ tuumi ko, a ko Koro la saayaa, a saaboo keta meŋ na, biriŋ a kereta ko a be a waaɲaari la, kodoo naafuloo meŋ ye a loŋ ko junta moolu ye a taa bankoo la rankeesoo to, a lafita a fintindi la budget speech to, a la naafulu kacaata meŋ ke la nuŋ 1995, ko wo le keta a la saayaa saaboo ti de. A ko feeroo meŋ, a ko a ye meŋ landi teŋ, wo tumoo a maŋ, a niŋ kuma a maŋ loo, a maŋ timma bari, i ye a kuwolu fo ɲaamiŋ, a la motoo faŋ number plate o biriŋ i be a faa la, i maŋ a ke kuu a ɲaama faŋ, a la motoo la number plate o, i ko i ye a tara a la motoo bala le, hani feŋ maŋ ke a la. Aduŋ siloo fanaŋ kaŋ marke ti jee meŋ si a yitandi ko motoo sawuŋ sawunta le mbaa a yelema yelemanta le. Marke fanaŋ ti jee ka bensoo bala, i ye a niŋ bensoo meŋ mala ɲoo ti. Meŋ faŋ jaakaloo naata wara bee ti, Mohamed Bojang ye a fo ko i ye a furoo tara siiriŋ a la taraboo la siiraŋ le kono. A maŋ maamaŋ wo maamaŋ ke jee ka a fo ko a be feere ke la puru ka finti motoo kono, biriŋ a be mala kaŋ, a ko dimba, a ko i ye a mala taa a kaŋ ɲaamiŋ. Ate Bojang, a be sanji 67, a ye magistrate yaa ke le, bii ate le mu paramount chief ti Kombo North. Aduŋ a ko biriŋ a ye Koro Ceesay la saayaa moyi, a ko a faŋ taata wo dinkiraa jiibee le Jamburu, daameŋ ye a loŋ ko, a ko a ye AFPRC junta soojaaru ɲaatonkoolu tara jee le. A ko a naata a la loodulaa koyindi i ma ko n maŋ taa bere wo bere tu la looriŋ, laariŋ nte beroo meŋ kotoo wulindi la, ka ɲiŋ kisikisiroo to. Aduŋ, tontondiri wo tontondiri te n taa la, puru ŋa muru kooma. Aduŋ silandiri wo silandiri te ke la nte la, meŋ si n murundi kooma ka ɲiŋ kuwo visiter. Mamadou Bojang, Paramount Chief, a ko a faŋ, a ko ate la kisisiroo to, a ye meŋ tara, biriŋ a taata Jamburu, wo motoo malata daameŋ. A ko dimbaa maŋ dati masiŋo to de. A ko duŋ, niŋ accident le mu meŋ keta a ye wo ɲaama. A ko motoo buka mala a buka mala wo ɲaama de. A ko a naata ɲiŋ londi ko, minista la motoo, a maŋ duŋ accident wo accident kono, a ko janniŋ i be a jani la, fo a ye ke seemunkoo ti, ko junta moolu ye a fo ɲaameŋ. A ye ɲiŋ yitandi ko a mu former detective le ti, a ko seedeyaa kuwo meŋ seneyaata ate ma ɲiŋ kuwo kono, a la kisisiroo foloo meŋ, a ko a ye a je ko Peter Singhateh, ate mu moo kummaa le ti, mennu ye Rohey Ceesay faa, aduŋ aniŋ Yankuba Touray, aniŋ Edward Singhateh, aniŋ i la bodyguard, a ko wolu le marata wo kuwo la de. A ko poliisoolu, i maŋ a kendi noo ka wolu ɲininkaa i sobita ɲinnu meŋ na, bari i maŋ yaamaroo soto ka bo santonkoolu bulu. A ye ɲiŋ yitandi, i ye a kalamutandi fanaŋ ko de, ate Ousmane Koro Ceesay, biriŋ a be airport, a la benso ye a londi daameŋ, i ye Edward la motoo londi a ɲaa la, a la motoo ɲaato. Yankuba Touray la motoo i ye wo londi a kooma. Niŋ kumu i ye a la motoo baree, a te finti noo la hani a naata. Ko biriŋ a naata, a loota a la motoo bala, a be muruŋ muruŋ na. Wo koolaa le, Edward niŋ Yankuba naata. I ko i ye a je diyaamuta airport daameŋ doroŋ, i ye a je Koro Ceesay ye a bulandi Edward la motoo la. Yankuba bulata Kanje motoo kono. I taata. A ko i naata moo bulandi, ate wo la motoo kono, ate ɲiŋ Koro Ceesay la bensoo kono. I taata i ye i kuŋo loo ka taa. Kisisiroo meŋ seedeyaa, ko i ye ripotoolu meŋ soto, meŋ bota Fire and Rescue Service bulu, aniŋ poliisoolu la mechanical unit, mennu ka motoolu la kuwo jiibee police kundaa to, aniŋ Department of Public Works, mennu ka ɲiŋ looroolu niŋ saloolu dadaa, aniŋ nataaloolu meŋ ye a taa, Jamburu wo motoo malata daameŋ, aniŋ fanaŋ dokitaroolu ye ripotoo meŋ dii a la saayaa kuwo to, ko i ye a taa i la ripotoo kono le. Bari i maŋ naa, a maŋ semboo soto. Bari i sobita mennu la jee, i maŋ i muta ka i dii poliisoolu la, ka i samba kasoo to foloo, fo janniŋ i be i la kuwo baŋ na visiter la, a ko wo maŋ ke. A ko biriŋ tumoo meŋ FRA Jammeh, a keta Inspector General of Police ti, wo ye ɲiŋ kalamutandi a la ko a ye yaamaroo soto, meŋ bota soojaaru junta ɲaatonkoo bulu, Chairman Yahya Jammeh, ka a yitandi ko ɲiŋ case file meŋ, Ousmane Koro Ceesay la saayaa la case file, i ye a soroŋ, i ye a daa tawuŋ, aduŋ a maŋ daliila dii a la muŋ ne ye a tinna wo be ke la, Paramount Chief Bojang ye a fo. A ko a keta a ye nii kuyaa baa ti, a ko duŋ fanaŋ a ye a jikilatendi fanaŋ, ɲiŋ yaamaroo meŋ i ye a soto. Bari a ko seedoo sotota, seedeyaa kuwo sotota meŋ ye a loŋ ko sika wo sika te jee, Koro Ceesay faata ɲaameŋ. A ko m maŋ feere wo feere soto, fo n si case file o soroŋ doroŋ, aduŋ kaatu niŋ n ko m be a kuwo bayindi la ka a daŋa bondi, a ko a si ke noo nte faŋo ye fo n niyo la. A ko de, a naata a fo n na station officer ye wo tumoo la ko fo m be tara la baluuriŋ, fo n te tara la baluuriŋ. Bari a ko a ye luŋ be soto la, luŋ meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kuwo be waaɲaari la, tooɲaa be sabati la, Koro Ceesay la saayaa ɲaa, a be lankenema la bankoo moolu ye, Chief Bojang ye a yitandi Truth Commission la. Seedoo doo fanaŋ diyaamuta jee ka a fo a ye Pa Mbye, ate le mu nuŋ former crime management coordinator ti. A ye hakkiloolu bulandi kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye a fo Koro Ceesay la saayaa to. A ko Peter Singhateh biriŋ wo be looriŋ, a ko wo, a ye kumoo fo ɲaameŋ ko Koro la saayaa, a maŋ ke kenseŋ ti, moolu le daa bi jee nuŋ. A ko biriŋ a ye wo fo Peter ɲaatiliŋ la, a je Peter ɲaadaa bee yelemata. A ko wo tumoo la a sobita ko ɲiŋ daa be ɲiŋ kuwo kono le. Pa Mbye a ye hakkiloolu bulandi ko a ko Yankuba Touray la ofisoo, i ye a kili jee le, tili fula koolaa la, biriŋ i ye Koro Ceesay faa. A ko Yankuba Touray meŋ a ye a jiibee doroŋ, a ye a jiibee, a ye a jiibee fo a meeta. A ko a ye ko, taa i la ofisoo to. A ko ɲiŋ ye meŋ yitandi a la, wo le mu ɲiŋ ti ko, a ko tumandoo, i be Mbye la le, i be a fo la n ye sayi suwo kono, Mbye ye a fo commission ye. A ko de, wo saamoo le, moo doo naata a la ofisoo to. A ye a kalamutandi, a ko a ye ko, moo fula be soto la n na ɲiŋ dookuu dulaa jaŋ, i be mennu bayi la. A ko a sobita, ate faŋ, a ko a sobita meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko, ate be ke la kiliŋ ne ti wo moolu kono, i be mennu bayi la. A ko bari wo tumoo la a dati, a la bakaasoolu meŋ be ofisoo to jee, a ye i paaki ɲoo kaŋ, a be kafu kaŋ ɲoo ma. A ko wo koolaa le doroŋ, IGP, Inspector General Police ye a kalamutandi ko, saayiŋ de, kumakaŋo bota naŋ, yaamaroo bota naŋ State House, ka a yitandi ko a la dookuwo i maŋ suulaa a la koteke. A ko Usman Koro Sise ye a faa le. A ko bari a maŋ ke accident ti, aduŋ a la saayaa daliiloo mu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti a lafita kumoo le seneŋ na bankoo moolu ma depitee buŋ la, a la budget speech to, meŋ ye a loŋ ko i lafita a ɲaato kuntu la. A kana wo kuwo kankulaa, mbaa a kana wo kuwo waaɲaari bankoo moolu ye, ko ɲiŋ ne ye a tinna i ye a dendi. A ko nte si meŋ taa noo ɲiŋ kuwo bee to, moo te mennu ye Usman Koro Sise faa. A ko a daa maŋ bo jee Yankuba Touray, Edward Singhateh. A ko ŋa wolu muta kuu la baake ɲiŋ kuwo kono le. Hani bii, ali be lamoyi kaŋ Duniyaa Fele kibaaroolu la, meŋ ka bo naŋ le Star FM radio to 96.6, aduŋ fanaŋ Kaira FM radio Kuloro, ka taa FM radio meŋ be, community radio meŋ be Jarra Soma, community radio meŋ be Fuladu Brikama niŋ Bansang, community radio meŋ fanaŋ be Badibu Kerewan, Sky Power FM radio meŋ be Angleterre, aniŋ Gambia All News, Alhaji Sadio Barrow Fans Club, ɲinnu bee ka denne ke ɲiŋ Duniyaa Fele kibaaroolu naataali. Hani bii, n si tenteŋ doŋ kibaaroolu to, Standard newspaper ye a safee ko poliisoolu mennu be Philippines, i ye kisisiroo dati le Gambia diŋo doo, meŋ ye a loŋ a be asylum daani kaŋ nuŋ wo bankoo kaŋ, biriŋ a ye a faŋ cika, a faŋ dii poliisoolu la. Tumoo meŋ na a la Filipino musoo, i ye a fo ko ate le ye a faa suwo kono, i be sabatiriŋ daameŋ, Tacloban, Kowloon tundoo to, ate Philippines jee Araba luŋ. Ate ɲiŋ Gambiyankoo, i maŋ a too fo. Bari ko a ye a la sanji 14 musoo, a ye wo le faa, wolu kono, a ye ko a ye a faa buŋo to, meŋ be Panciŋ mbeedoo to, mansakundaa ye a yitandi. Poliisoolu aniŋ dokitaroolu, i taata jee le, i ye a tara musoo be laariŋ laaraŋo to. A ye ko a ye baramoo soto a kuŋo to, aniŋ a buloolu to, i ye a fo ko i ye a tara a faata le faŋ. Kisisiroo ye a tara ko ɲiŋ Gambiyanoo, i ko a niŋ a la ɲiŋ musoo ye ɲoo saba nuŋ kumakaŋ la, somondaa la. Ate wo musoo, i ko a ye a buutee keloo kono, Oriental tele kibaari taalaa ye a fo. Ɲiŋ musoo niŋ a kee, i ko i be wo laaraŋo to le nuŋ wuraaroo la. Bari ate meŋ Gambiyanoo, i ko a wulita nuŋ, a ko ate biriŋ a wulita, a ko a la musoo tara keturiŋ ne. Bari i sobita ko, i ko i ye a samba police station meŋ ti ka a fo jee le, Wun Tai Sin Police Station, kibaaroolu ye a yitandi. A maŋ loŋ foloo, ɲiŋ musoo, bari ko ɲiŋ musoo ye a kalamuta ko Hong Kong ID card le be a bulu. A nene dookuwo ka wo to le. Aduŋ i sobita ɲiŋ Gambian, ɲiŋ fondinkee, i ko a naata nuŋ Hong Kong 2012, ka bo naŋ Gambia. I ko a be sabatiriŋ wo saatewo to le nuŋ, a lafita asylum daani la. Dokitaro la kisisiroo de de, i ko wo be tenteŋ kaŋ ne, ka dankeneyaa ko jumaa le ɲiŋ musoo faata ɲaadii le. N bota jee hani bii Standard newspaper ye a safee ko kumalaa meŋ ka diyaamu Gambia National Army too la, Major Lamin Sanyang. Wo fanaŋ ye a dankeneyandi Standard newspaper ye ko ministry kundaa meŋ marata luwaa kuuɲaa la, Minister of Justice, ye ɲiŋ yaamari ko soojari kundaa ye a bayi meŋ mu Lamin Colley ti, meŋ seedeyaata nuŋ Truth Commission to, tooɲaa commission to, daa sonta ɲiŋ na ko ate le keta Sergeant Fafa Ɲaŋ na saayaa daliiloo ti, Fafa Ɲaŋ na saayaa daliiloo, a ko ate le mu, bari a ko a keta a bulu, a keta laɲiniŋo le ti. Wo kamma la, Minister of Justice ye ɲiŋ yaamari ko, i ye a bayi, i ye a wuraŋ, i ye faanoo, uniformoo taa a bala, i ye a bondi. A daa ko, a jikita ko, a la bondoo saaboo, kota kumakaŋo meŋ a ye a dii TRRC, Sanyang ye a fo nuŋ Standard ye. Ate former army medic, a daabulata, i ko a daabulata November karoo tili 11, i ye soojaroolu meŋ faa nuŋ, ko i ye a bayi military, i ye a bayi, ate ɲiŋ Lamin Colley, i ye a bayi soojariyaa la le saayiŋ Araba luŋ. Colley, ate fintita nuŋ commission ɲaatiliŋo la, a maŋ karoo sii, ka seedeyaa kuwo dii, kuwolu meŋ keta nuŋ November karoo tili 11, 1994. Meŋ ye a loŋ ko soojaroolu, moo 20 niŋ feŋ ye i faa nuŋ, aduŋ i maŋ i samba kiitiyo ɲaatiliŋo la. Ko i ye coup d'État le dadaa nuŋ wo soojari mansakundaa kamma, mennu ye a loŋ ko wolu le be Captain Yaya Jammeh la ɲaatonkayaa koto nuŋ. Seede jamaa mennu naata commission ɲaatiliŋo la, i ye a fo ko ate ɲiŋ Lamin Colley, i ko a ye Fafa Ɲaŋ, i ko a ye a faa tajireyaa le kono niŋ kumu, a ye a wuli a kamma le, tawunteyaa kono doroŋ a ye a faa. Wo ɲaa wo ɲaa, a la seedoo to, ate Lamin Colley ka meŋ fo, army medic le mu, a ko ate be a kata kaŋ ne nuŋ ka a maakoyi. Biriŋ a la AK-47 meŋ be a kaboo la, a ko laɲiniŋ kono, wo fayita. a taata boyi a kuŋ kaŋ meŋ charging Fafa Ɲaŋ a kuŋ kaŋ. Kesoo de, a ko a benta Fafa Ɲaŋ a tamadaa, mara tamadaa le kaŋ. Kesoo boyita wo le to, a faata. Niŋ wo bota jee, hani bii ali be lamoyi kaŋ Star FM na kibaaroolu meŋ ye a loŋ ko n ka a fo a ye Duniyaa Fele kibaaroolu, dimaasi dimaasi ali ka meŋ moyi. Kunuŋ sibitoo de, coalition partners, wo le mu coalition 2016 partiyolu, i ɲanta beŋ soto la kunuŋ sibitoo. Aduŋ, ko i ye a yitandi Standard newspaper la, meŋ bo coalition 2016 partiyolu kono. A ka ɲiŋ yitandi faŋ ko, i la kibaari bundaa ye ɲiŋ yitandi i la ko, a beŋo, i ye a sawundi le nuŋ puru ɲiŋ kamma la ko, moo kummaalu mennu be coalition 2016, ate doolu fintita bankoo ye banta la, fo i si maabee noo. Edi Jallow, doo i la administrative secretary, janniŋ beŋo be dadaa kaŋ ɲaameŋ teŋ, a ye ɲiŋ fo Standard ye ko, doolu de i maŋ itolu kalamutandi a la. A maŋ seneyaa foloo fo i naata i la partiyo kalamutandi ɲiŋ beŋ la le baŋ. Wo ɲaa wo ɲaa, mennu ye a loŋ ko ɲaatonkoo le mu a be coalition, a ye ɲiŋ yitandi Standard newspaper la. A beŋo de, i ye a sawundi ka a loo sibitoo kaŋ. Puru ɲiŋ kamma la ko, political partiyolu bee mennu be coalition 2016, fo i si maabee ɲiŋ beŋo to. A ko a te ke la kuu tilindiŋ ti, i ye a beŋo soto waati la, Halifa Sallah maŋ maabee, meŋ ye a loŋ wo tumoo la a be taata beŋo to nuŋ Senegal. Hani bii, i la kibaaroo diilaa ye ɲiŋ yitandi i la ko, coalition moolu i ɲanta beŋ i la, i bi naa bendoo soto la, i niŋ kibaari bundaa moolu, teneŋ luŋ, ka i kalamutandi ko, beŋo laata ɲaadii le. A yita ɲiŋ coalition 2016 partiyolu la ɲiŋ beŋo, i ko i be a ke la Kairaba Beach Hotel le. Aduŋ ɲiŋ ne mu i la ɲaatonkoolu la beŋ foloo ti. Biriŋ tumoo meŋ na, i la politikoo bee, i la politiki bundaalu bee soota ɲoo kaŋ. I naata kaɲee baa soto taarikoo to, daameŋ ye a loŋ ko i kaɲeeta December 2016 presidential election. Meŋ ye a loŋ ko wo le keta ɲiŋ beŋ saaboo ti, wo le mu Fatoumata Jallow Tambajang ti, a former vice president, meŋ ye a too diyaa baake, i ko ate le mu coalition 2016 baamaa ti. Aduŋ a ko ɲiŋ beŋo, i be kacaa la coalition, aniŋ fanaŋ itolu loodulaa moo, i bee loodulaa mu meŋ ti coalition o kono. Meŋ i be a kuwo kayitoo samba la, i be a futandi la President Adama Barrow. Hani bii, ali be lamoyi kaŋ kibaaroolu la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Duniyaa Fele kibaaroolu ti, meŋ ka bo naa le Star FM radio to. Yankuba Touray, Point newspaper ye a safee, aniŋ Fatoumata Jahumpa Ceesay, i ye charge meŋ na, mbaa i ye kalaame meŋ na, a lafaata le de. Prosecution meŋ mu poliisoolu ti Arabaluŋ, i ye kiitiyo meŋ kosi Yankuba Touray kamma aniŋ Fatoumata Jahumpa, i ye a wulindi le, jamaa ka a fo a ye FJC. I ye ɲiŋ kani, i ko i naata i muta koteke, bari i naata i bula le poliisoolu, i ye fresh charges le ke i kaŋ, wo le mu, i be i kiitindi la daliila kuta doo fanaŋ na, a ko i ye daa bula Truth Commission la seedoo la, aniŋ i tafawuta fanaŋ kaŋ kuwo, i tafawuta kuwo kono. Itolu kiliŋ wo kiliŋ, i naata i bail dalasi 1 500 000, aniŋ Gambia diŋ fula, meŋ be sankayaa la. I la kiitiyo, i ye a sawundi saayiŋ High Court le, aduŋ a kiitiyo be dati la koteke, April karoo tili 16. Hani bii, meŋ ye a loŋ ko wo le mu chairman National Human Rights Commission, i ka a fo a ye Emmanuel Daniel Joof. Ate mu nuŋ, a fanaŋ kumata nuŋ beŋo meŋ ye a loŋ ko Victim Center moolu ye a kili puru ka miirali ke April karoo tili 10 aniŋ tili 11, temboo meŋ na i ye kantaroo dookuulaalu, i ye kidoo mala karamunta dindiŋolu kaŋ bankoo kaŋ jaŋ, fo i ye karamunta dindiŋ 14 faa Gambia jaŋ wo saŋo la, wo luŋo, April karoo tili 10 aniŋ tili 11, i ye beŋ kili wo le kamma ka miirali ke wo le la. I naata wo beŋ doo fanaŋ ke Gambia Tourism karambuŋo, i ka touristoolu la kuwo karaŋ daameŋ aniŋ hotel kuwolu karaŋ daameŋ, meŋ fele Kanifing. Ate a ɲiŋ yitandi faŋ ko, ate Emmanuel Joof human rights lawyer le mu a ti, duŋ bii ate le mu siirantiyo ti National Human Rights Commission, i ye commission meŋ londi, ka a je ko Gambia diŋolu la ɲantoo ye dii i la waatoo bee la, wo ofisoo loota le saayiŋ. A be kuma la, a ko hadamadiŋolu la ɲantoo kantoo, aniŋ fanaŋ i ye tara i faŋ bulu, a be safeeriŋ bankoo la constitution to le, 1997 constitution. A ko bari ɲiŋ ɲantoolu, i naata i tiɲaa baake tilimbaliyaa baa kono, meŋ ye a loŋ ko, president aniŋ a la agentoolu, wolu le keta wo saaboo ti. A tententa ka a yitandi faŋ ko, hadamayaa ɲantoolu, tiɲaaroolu meŋ keta, a diinonta baake, a ye suloo duŋ bankoo kaŋ, a daa konoo fanuta baake, a janjanta, a daa keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko Gambiyankoolu labaŋ keta i bulu kaawakuwo le ti, ɲiŋ tilimbaliyaalu meŋ ke bankoo kaŋ. A naata a yitandi faŋ ko de, ka moo muta unlawful arrest, luwaa maŋ a fo, aduŋ luwaa maŋ a dii puru i ye wo maarii muta, i ye a muta tilimbaliyaa kono, jenkoo kono. Aniŋ disappearance, moolu meŋ ka yemmaŋ, moo maŋ a loŋ i keta ɲaadii le, fo i be bankoo duuma, fo i be bankoo santo la. Torture, i ka melu tajiriyaa, ka i tilimbaliyaa, ka i ɲimmatanayaa, aniŋ extrajudicial killings, i ka melu faa, i muka i samba luwaa ɲaatiliŋo la, ka i faa wo ɲaama doroŋ, and unlawful dismissal, i ka moolu bayi i la dookuwo la, a tara luwaa maŋ a dii, aduŋ a maŋ ke sila ti, i si i bayi i la dookuwo la. Illegal appropriation of people's properties, wo le mu ka moolu ɲapi moolu la kenoolu kaŋ, aniŋ koddaalu niŋ sotofeŋolu, tilimbaliyaa baa kono aniŋ jenkoo. Aniŋ ka luwaa bundaa la faŋ tara fambuloo ka wo tiɲaa, ka luwaa taa ka a laa i buloo kono semboo kaŋ. Aniŋ fanaŋ ka mercenary joojoolu meŋ ye a loŋ ko, i ye i tomboŋ na ɲaa la tomboo, i ye i naati, i ye i bula meŋ wo meŋ na, i be wo le ke la. Bari ite le ka i joo, i keta mercenary joojoolu ti. Ko wo le keta kuwo ti, meŋ ye a loŋ ko wo le mu kuwo ti meŋ taamata ɲiŋ bankoo kaŋ sanji 22, wo le mu order of the day ti. A tententa ka a yitandi ko de, a ko, saayiŋ jikoo warata, jikoo sotota baake. Tumoo meŋ na coalition mansakundaa siita, ko i jikita ko hadamadiŋo la ɲantoo be kanta la le, aduŋ luwaa la maraloo fanaŋ be sabati la le, ɲaa wo bee ɲaama a be buuɲaa la, a be horoma la. Emmanuel Joof, a ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko de. A ko, a ye ɲiŋ laa jee fanaŋ ko de. A ko Gambia, hani bii i be yelemoo bundaa le to. Puru ka luwaa koleŋolu mennu ye a loŋ ko bankoo ye a soto nuŋ, hadamayaa ɲantoolu meŋ tiɲaata jaŋ, puru ka wolu buruka aniŋ ka i bondi. A ko meŋ ye a loŋ ko tilimbaliyaa baa le keta jaŋ, a keta aada le ti nuŋ faŋ, ka moolu la ɲantoo tiɲaa, aniŋ moolu la tarafambuloo kasaara, aduŋ wo keta kuu le ti meŋ ye a loŋ ko wolu sabatita jaŋ ne nuŋ sanji 22. A ko ɲiŋ yelemoo mansakundaa de, a jikita ko i be wo bee buruka la le, hadamadiŋolu la ɲantoo be buuɲaa la ɲaa bee ɲaama. A tententa ka a laa jee fanaŋ ko de, a ko ɲaatotaa faŋ sotota wolu fannaa doolu to le, wo le mu moolu la tarafambuloo. Aniŋ fanaŋ ka moo muta luwaa maŋ a fo, ka i muta wo ɲaama doroŋ, niŋ a diyaata i ye doroŋ, wo bota le. A bota fanaŋ ka moo muta ka a sindi dulaa kiliŋ kenseŋke. Aniŋ ka moo yemmandi moo maŋ a loŋ a keta ɲaadii le, wo fanaŋ bota ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Aniŋ fanaŋ ka moo faa, luwaa maŋ a fo, a maŋ taa kiitii la, i maŋ a caaji feŋ wo feŋ na, wo fanaŋ bota ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Lawyer Emmanuel Joof, a wosiita fanaŋ ko bari hani bii muraadoo bi jee le de, meŋ ɲanta ke la, puru ka hadamadiŋolu la ɲantoo bee dii i la a ɲaama. Bari a ko, jamaa beŋ dulaalu, polisoolu loo dulaa mu meŋ ti jee, aniŋ ka dandaŋolu fanaŋ dadaa puru ka a beteyaa meŋ mu neemafeŋolu ke sii daamiŋ, aniŋ ɲiŋ noofeŋolu fanaŋ maraɲaa, aniŋ kenoolu fanaŋ ɲaa, moolu la kene kuwolu. A ko hani bii, fanaŋ muraadoo bi jee ne. A wosiita baake, a ko seedeyaata laɲiniŋ doolu la mennu ye a loŋ ko, i maŋ ɲiiɲaa Faraba Bantaŋ 2018. Aniŋ fanaŋ kene waaliyo meŋ dunta Kombo Kunjur niŋ Berendiŋkoolu teema, ka taa saaɲaŋ kuwolu meŋ keta jee aniŋ a ɲoŋ dulinkiraalu. Hani bii, human rights lawyer Emmanuel Joof, chairman meŋ ye a loŋ ko ate le be National Human Rights Commission to bankoo kaŋ, a ye ɲiŋ yitandi ko de, a ko ɲiŋ commission meŋ ye a loŋ ko wo ye a londi teŋ, fo ate keta siirantiyo ti. A ko ɲiŋ ɲanta loo la nuŋ biriŋ, bari a maŋ ke noo. A ko, bari itolu be a je la ko, itolu be tara la ɲaato le, ka a je ko hadamadiŋolu la ɲantoo ye ke aadoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Hani bii, ali be lamoyi kaŋ Duniyaa Fele kibaaroolu la, meŋ ka bo naŋ le Star FM radio to, dimaasi wo dimaasi ɲiŋ ɲoŋ temboo. Saayiŋ n si taa le duniyaa la karoo la. Kibaaroolu to ye a yitandi fanaŋ ko de, Sudan bankoo kaŋ, ali ye a moyi le President Omar al-Bashir, i ye a bondi presidentyaa la le, coup d'État meŋ ye a loŋ ko sojaroolu le tambita a ɲaato. I ye a fo faŋ ko, a la bondoo saaboo keta, biriŋ saayiŋ a bi naa saŋ sii la, bankoo moolu balanta. Biriŋ a ye mbuuroo daa lafaata siiɲaa saba ɲoŋ na. Fitinoo waaliyo wulita wolu to, moolu la balambaayaa wulita wolu to, 2018, Sudan bankoo kaŋ. Bari kuwo naata wajabi daamiŋ, wo le mu ɲinaŋ saŋ ti, surtout ɲiŋ kari fula fo saba tambilaa. Ate boolu la fintoo mbeedoolu kaŋ, arijuma arijuma ki ɲine kaniŋ ko, President Omar al-Bashir, i pasita a la le, a ye i la presidentyaa sayi, a ye i foɲo. Hani bii ɲiŋ tili naanoo tambilaa bankoo moolu naata, i moo wuli keme jamaa, i naata sii Army Headquarters ɲaatiliŋo la meŋ be Khartoum. I ko i damantaŋ, i maŋ a moyi ko i ye Omar al-Bashir bondi le, i ye a muta, i ko i te bo la jee, ɲiŋ ko mu sit-in demonstration, i ye wo le ke. Wo tili saboo fo naanoo bee, i be siiriŋ jee, i be i la bandeeroolu wulindi la, denkiloolu be laa la, artistoolu mennu ye a loŋ ko denkililaalaalu, musicienlu, mennu be ate Sudan bankoo kaŋ, sako musu kiliŋ bi jee faŋ, ate darajata baake, bari a ye denkiloo tee fondinkeelu ye, wo be dulaa to, biriŋ moolu be Army Headquarters ɲaatiliŋo la, ka a yitandi ko i faata Omar al-Bashir la le, aniŋ meŋ wo meŋ be a fee a la mansakundaa kono. A naata, kuwo taata fo aramisa luŋ, General Awad Ibn Auf, meŋ ye a loŋ ate le mu defense minister ti, aniŋ vice president ti, wo naata a kankulaa ko, a taata television niŋ radio to, ko Omar al-Bashir, i ye a bondi presidentyaa la le, aduŋ i ye a muta le, i ye a sindi dulaa kiliŋ. A naata a faŋ kankulaa ko, ate le be tambi la Transitional Military Council ɲaato, council meŋ ye a loŋ ko wo le be bankoo muta la ɲiŋ sanji fulanaa la. A ye kari saba hataajitoo luwaa fanaŋ dundi, meŋ mu state of emergency ti. General Awad Ibn Auf, a ye wo ke aramisa luŋ, biriŋ kuwo lankenemata bankoo moolu ye, hani bii moo lafaata le faŋ, mennu naata Army Headquarters ɲaatiliŋo la, i ko i maŋ soŋ a la presidentyaa la. I ko bayiri General Awad Ibn Auf, ate niŋ Omar al-Bashir, niŋ ko mu fulandiŋ lem, seen niŋ sana lem, i ɲiŋ mansakundaa kono. Aduŋ i maŋ a taa, aduŋ i te a taa la fanaŋ, a ye tambi bankoo ɲaato, i ko i te a taa la. Wo tumoo le ko feere wo feere, i ye feere ke, i ye moo kii jee, meŋ ye a loŋ ko a buloo be seneyaariŋ, aduŋ i laata ko a si bankoo muta noo le, moolu la jikoo fanaŋ be a to. Bari arijuma luŋ doroŋ a maŋ monto waati 24 sii, General Awad Ibn Auf, a naata finti bankoo la television to, ka a yitandi ko a ye mansayaa sayi le, a ye bankoo sayi le. Saayiŋ, a ye bankoo dii meŋ na, wo le mu Commander of the Ground Forces, Lieutenant General Abdul Fattah Abdul Rahman Burhan, a ye bankoo dii wo le la. Aduŋ i ye a kalandi le faŋ, fo a siita ka ke ɲaatonkoo ti Transitional Military Council, meŋ be Khartoum. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, biriŋ wo kibaaroo janjanta, a munta a keta wildfire ti, niŋ ko mu, a keta taakaaboo le, taakaamaa le mu, sewo bulu, aniŋ kontaanoo meŋ keta bankoo moolu la. Bandeeroolu wulita, motoolu be korne la, aduŋ moolu be doŋ na, denkiloolu be laa la, aduŋ ko fondinkeelu, wolu le tambita ɲiŋ kuwo bee ɲaato, Sudan bankoo kaŋ jee. Bari, i ko doolu maŋ naa sewo baake, professional bodies, doctoroolu, engineerlu, aniŋ lawyerlu, i la kafoo meŋ be ate Sudan jee, i ka a fo professional association, wolu ko, i be a jiibee la le foloo de, i be i lamoyi la le. Bayiri, sibito luŋ le ate ɲanta kuma la bankoo moolu ye, i ye ate ɲiŋ general kutoo meŋ ye a tambindi council ɲaato, i be a fo a ye Lieutenant General Abdul Fattah Abdul Rahman Burhan, ka a be diyaamu la bankoo moolu ye. Bari, jamaa ko, moo le meŋ buloo seneyaata, bari ate daa maŋ bula fitinoolu kono, aduŋ i maŋ kuu loŋ a la kuwo to, meŋ ye a loŋ ko a si ke tajireyaa kuwolu ti mansakundaa kono biriŋ a be soojariyaa la. Bari i ko Omar Ibn Auf, ate daata nuŋ daafoo, aduŋ daafoo meŋ keta jee, a keta fo duniyaa faŋo ye a buloo loo jee. Bari sibidaŋolu meŋ siyaata moo 300,000 ti, President Omar al-Bashir la soojaroolu ye sibidaŋolu meŋ faa daafoo, a siyaata moo 300,000 ti. Fo a ye a tinna International Criminal Court, meŋ be Hague, ye kayitoo dadaa ko Omar al-Bashir, president meŋ be nuŋ Sudan, ko niŋ i ye a je daa wo daa, i ye international arrest warrant dadaa a kamma, ko i ye a je daa wo daa i ye a muta, i ye a siti, ka a samba, i ye a hankoo ka a samba duniyaa la kiiti bundaa baa to, meŋ be Hague, wo le mu International Criminal Court. Bari wo ɲaa wo ɲaa, Omar al-Bashir taamandili ke le nuŋ, bari i maŋ a muta. Bari wo ɲaa wo ɲaa saayiŋ, soojaroolu meŋ siita jee, biriŋ Omar Ibn Auf be diyaamu la, a ko itolu de, i te Omar al-Bashir cika la ka a dii ICC la de. Bari niŋ mansakundaa kutoo meŋ naata sibilaŋolu to, niŋ wolu ye a jiibee ko, hani bii i si a dii noo le, a ko baasi te wo ti. Bari a ye ɲiŋ yitandi fanaŋ ko de, i lafita be sibiloolu, bari wolu ko, saayiŋ i lafita sibilaŋ mansakundaalu la, mennu be tambi la bankoo ɲaato. Bari a ko fanaŋ te baayi la, niŋ a ye a tara i siita ye moolu tomboŋ, moo ɲaalamaalu, bankoo moo kendoolu, mennu ye a londoo be i bulu, aniŋ moolu le mennu buloo be seneyaariŋ, i si niyewolu tomboŋ, i ye a dii soojari council la. I ko, soojaroolu ko, dana ti jee, baasi ti jee, itelu be muru la baara koto le, i niŋ i la jooraŋolu, i be bankoo cika la, i be a dii la siwiliyaŋolu la, itelu be tara la kantaroo niŋ tankoo doroŋ ne daa to, luwaa ye semboo meŋ dii i la. Bari ate, General Awad Ibn Auf, a ye ɲiŋ daani, a ko niŋ mansakundaa wo mansakundaa siita, fo aniŋ soojaroolu niŋ siwiliyaŋ le be dendiŋ mansakundaa la baŋ, fo siwiliyaŋ kese doroŋ ne be tara la mansakundaa ɲaato baŋ? A ko bari bundaa fula bi jee, meŋ ye a loŋ interior minister aniŋ defense minister, a ko i si wolu tu fantiyolu bulu, soojaroolu bulu. Bari wolu be tara la jee le, puru ka bankoo la kantoo niŋ tankoo, ka a sooneyandi aniŋ ka a beteyandi, mansakundaa wo mansakundaa bulu, meŋ be sii la Sudan bankoo kaŋ. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, saayiŋ moolu be yeeti kaŋ ne, lamoyi kaŋ ne, ka a jiibee, i ɲanta jumaa, ɲiŋ general kutoo meŋ siita bankoo ɲaato, a maŋ monturoo waati fula 24 sii, biriŋ Omar al-Bashir bayi presidentyaa la, meŋ sayita a noo to, wo fanaŋ moolu maŋ a taa, a fanaŋ ye bankoo sayi. Ɲiŋ ne mu moo sabanjaŋ ti meŋ siita ɲiŋ tili fuloo kono, ka ke Lieutenant General Abdel Fattah Abdel-Rahman Burhan ti, saayiŋ ate le mu, bankoo be ate le bulu. I ko a be diyaamu la, kunuŋ ne a ɲanta diyaamu la bankoo moolu ye, ka a bulu yitandi. Aduŋ i ko niŋ a ye kumoolu fo meŋ ye i konoo faa, ko i be siloo jii la a la le, aniŋ bankoo political partyolu fanaŋ bee, i ko i niŋ i bee be sii la le, i ye kacaa bankoo ɲanta sila jumaa le taa la, aniŋ ka taa ɲaato, fo karte fawoo ye ke noo jee. Bari moo 20 ɲoŋ faata a kuwo kono le, janniŋ a kuwo be futa la ɲiŋ tunkuŋo to. Biriŋ poliisoolu aniŋ NIA mennu be laariŋ ate President Omar al-Bashir kaŋ, biriŋ i ye kidoo mala sibiloolu kaŋ, mennu ye a loŋ ko i be Army Headquarters ɲaatiliŋo la. Wo temboo le doroŋ, junior officers meŋ mu ɲiŋ lieutenant ti aniŋ sub lieutenant ti, aniŋ saajinoolu aniŋ koteŋolu, duumalankoolu, wolu fanaŋ bulata tankoolu niŋ motoolu kono, i ye i la jooraŋolu cika jee le, wo tumoo i naata kafoo kono, i ye kafoo sansaŋ, doolu bulata kafoo teema le faŋ, ka a yitandi sibilaŋolu la ko ali kana sila, m be ali tankandi la aduŋ m be ali kantandi la le, ali maŋ tana wo tana ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ali be peaceful demonstration ne la, meŋ ye a loŋ ali maŋ feŋ wo feŋ tiɲaa bankoo ye, ali maŋ feŋ kasaara fanaŋ. Soojaroolu, i ye a je i be taama la moto, moolu i niŋ kidoolu, i be buloo dii la moolu la, i niŋ moolu be miniŋ na ɲoo la, i be denkiroolu laa la, i niŋ moolu be doŋ na ɲoo la. Ka i la seewoo yitandi moolu la ko, i be i kooma la, aduŋ i be i faasaa la le. Wo kono le, poliisoolu niŋ NIA mennu naata i ye fayiroo ke nuŋ sibilaŋ la, wo tumoo le soojaroolu ye kidoo murundi i kaŋ, i ye i bayi, i ye doolu faa i kono le, i ye doolu barama. Ayi, wolu janjanta jee le, soojaroolu naata Army Headquarter bundaa baa yele. Sibilaŋolu moo wuli jamaalu dunta jee, ka a yitandi ko i be i la tankoo koto le. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko ɲiŋ tembeŋ de, hani bii, ɲiŋ ne mu, ɲiŋ kari fuloo, karoo kono doroŋ, dictator fula, wolu la presidentyaa tiɲaata. Wo le mu president meŋ be nuŋ Algeria bankoo kaŋ, Abdelaziz Bouteflika, bankoo moolu fanaŋ wulita a kamma le. Jumakun woorowula, wo maŋ a tu looriŋ, i ye a la presidentyaa tiɲaa, fo i ye Ben Salah sindi, meŋ ye a loŋ wo le mu speaker, upper house meŋ be Algeria, i ye bankoo karafa wo le ma foloo, fo janniŋ tili 19, tumoo meŋ na Algeriankoolu be kartoo fayi la, ka president kutoo tomboŋ. I ye a yitandi faŋ ko de, ate Algeria fanaŋ, jee be, biriŋ i ye Ben Salah ki jee, doolu maŋ kontaani baake a la kuwo la. Bari i ko a niŋ president meŋ ye a bayi, i maŋ lafi a la, i ko a niŋ wo bota banku tundu kiliŋ ne. Bari i ko kacaa be keriŋ ne, bari a ko ate maŋ hami ka loo presidentyaa la koteke. A ko a be bankoo mara la tili 19. Niŋ tili 19 banta rek, a be karte fawoo kili la. Meŋ kaɲeeta a be bankoo dii la a la, buuɲaa niŋ horomoo kono. A ko ate maŋ hadume presidentyaa la, ate Abdurahman Ben Salah ye a fo Algeria bankoo moolu ye. Kibaaroolu ye a yitandi ko tumandoo, fo moolu naa si naa d'accord noo ate la ɲaatonkayaa la foloo, fo tili 19, janniŋ i be bankoo dii la moo la, bankoo kartoo fayita meŋ ye. Safeerilaa naata a safee, a ko dictatorolu, niŋ ko moo ye noticeoo le dii la moo finduu jaŋ saayiŋ, bari ko waatoo te i la karoo la saayiŋ. Aduŋ Afrika bankoo moolu, i maŋ paree koteke dictatorolu ye mara moo finduu la, ɲiŋ jamaani labaŋ 21st century kono. I ye a yitandi faŋ ko de, dictator labaŋ le meŋ be Afrika jaŋ bii, wo le mu President Obiang, meŋ be Equatorial Guinea, aniŋ Paul Biya, meŋ be Cameroon, Yoweri Museveni, meŋ be Uganda. Ɲiŋ ne mu dantaŋ ti meŋ ye a loŋ hani bii, bankoo moolu, meŋ ye a loŋ aniŋ president meŋ ye a loŋ Nkurunziza, meŋ be Burundi, ɲiŋ le mu labaŋ ti foloo, meŋ ye a loŋ ko tumandoo People's Power be wuli la wolu fanaŋ kamma le, ka i jenkendi kara la, i ye bankoo moolu ye kayiree soto. Hani bii, kibaaroolu to, a ye a yitandi ko Southern Sudan, i la president, President Salva Kiir, aniŋ moo ye a loŋ ko a keta a la nuŋ vice president fo a ye a bondi, ka naata seetaanoo wuluu Southern Sudan, i ka a fo a ye rebel leader Riek Machar. I ye beŋ soto nuŋ Vatican, Rome saatewo to, kunuŋ, daameŋ ye a loŋ ko Pope Francis aniŋ Archbishop of Canterbury, Justin Welby, wolu le ye kili nuŋ jee puru i ye soŋ ɲoo ma, i ye kayiroo balundi, i ye fitinoo dubeŋ meŋ be keriŋ Southern Sudan. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, i la beŋo jee taata duwaa beŋ la dinkiraa meŋ ye a loŋ ko i ka a fo jee Santa Marta, jee be Vatican buŋ koridaa le kono. Pope Francis faŋ be sabatiriŋ wo le to. Sanji 6 koomanto, ɲiŋ ɲaatonka fuloolu waaliita, wo lemu President Salva Kiir aniŋ a la ɲiŋ Vice President Riek Machar. Biriŋ i dunta ɲoo la doroŋ, soojaroolu farata fula ti. Doolu laata Vice President Riek Machar kaŋ, doolu laata President Salva Kiir kaŋ, kidoo kumata i la saatee to, aniŋ saatee koteŋolu to. A naata saabu fo moo 4000, wo le faata wo kuwo kono. A daa saabu moo miliyoŋ 1 niŋ talaa, wolu le wudaayita ka i la saatewolu bula. I ko ɲiŋ kee fuloo la beŋ de, tumandoo a si taa kayira wuluu, bayiri Pope Francis aniŋ meŋ be Vatican, Rome, Katolikoolu bee la kuntonkoo, aniŋ Protestant Christianolu fanaŋ na kuntonkabaa, meŋ mu Archbishop of Canterbury, Justin Welby. I ko tumandoo i la diyaamoo ye, wo be a tinna le i be soŋ na ɲoo ma, i be kayira dii, i be bankoo tu la, kayira dii Southern Sudankoolu la. I naata Bayibuloo dii la i bee la, ɲiŋ diinoo ɲaatonkoolu ye Bayibuloo dii la kiliŋ kiliŋ, aduŋ i ye safeeroo ke Bayibuloo bala, ka a yitandi ko, "Seek that which unites." Ali kuu ɲiniŋ, meŋ ye a loŋ wo le be ali ke la kiliŋ ti. "Overcome that which divides." Ali a tu jee, ali wo kuwo bayi, meŋ ye a loŋ ko a si ali waalindi. Ɲiŋ diina dunkee ɲaatonkoolu ye ɲiŋ ne safee Bayibuloo bala, i ye meŋ dii ate Salva Kiir la, aniŋ Riek Machar la. Nobari jee kibaaroolu to fanaŋ, a yitandi faŋ ko de, Nigeria, moolu mennu ye a loŋ i ka a fo i ye Boko Haram, i ye a fo ko i la fitinoo, saayiŋ a be duŋ kaŋ sanji 10 le kono. Meŋ saabuta moo wuli jamaa la saayaa la. A saabu moo miliyoŋ 2 ɲoŋ ye i la saatewolu bula le, hakkilante bandiyaa kuwolu meŋ i ka a ke. Ko Borno State, Adamawa State, aniŋ Yobe State, Northern Nigeria, aniŋ seetaanoo semboo warata jee le. Bari soojaroolu ɲiŋ waati ko i ye kele buloo wulindi. A ye a saabu saatee baa doo meŋ i ka a fo a ye Jagana, i ye moo 10,000 ne fintindi jee foloo, i ye i samba Maiduguri, aduŋ i ye i kusonsoŋ ne foloo, ka a loŋ fo i mu rebeloolu le ti baŋ, fo i te Boko Haram ti. Ɲiŋ tembeŋ fanaŋ, Zamfara State, i ka neema feŋolu meŋ sii jee, federal mansakundaa meŋ be Abuja, a ye a toŋ ne. Aduŋ wo kamma la i ko bandiyaa warata jee baake aniŋ ɲiŋ moo faalu. Wo kamma la Zamfara State i la senator doo, a naata ɲiŋ daani dipitewolu bulu. A ko i ye dollar miliyoŋ 27 landi puru ka moolu maakoyi, bandiyolu ye mennu ye a tiɲaa, aniŋ criminalolu boyita dimbaayaalu meŋ kaŋ Zamfara State, dipitewolu naata soŋ a la le, i be wo kodoo maakoyiroo dii la. I ye a yitandi i ye a toŋ ne foloo, ka sanoo niŋ neema feŋolu siŋ Zamfara State, fo janniŋ i be ɲiŋ bandiyaa kuwolu dubeŋ na. Sierra Leone fanaŋ, i ko i ye moo fula muta jee de, mennu ye a loŋ ko i ko i daa bulata tapaleyaa kuwo doo, naafuloo tapaleyaa doo to. Bari i ko i kiliŋ te de, i niŋ mafiyaalu meŋ be South Africa, i niŋ wolu le daa be fulee kiliŋ, aduŋ i ko i ye i muta le ɲiŋ tembe bee la kuwo wisitee kaŋ. United Nations fanaŋ ye kiliroo ke General Khalifa Haftar la, wo generaloo meŋ ye kele buloo wulindi, a ko a be Tripoli taa la, ɲiŋ tili dantaŋ kono, keloo be duuriŋ baake Tripoli, a niŋ a dandaŋ la jee. I ye a fo ko, i ko a ye kilifaayoo bee londi foloo, bari a maŋ soŋ. A ko peesoo be kuma la, kidoo be kuma kaŋ taariŋ, Tripoli a niŋ a daa la saatewolu to. I ye a fo faŋ ko, kunuŋ arijumoo, ate ɲiŋ General Khalifa Haftar, a la moolu ye peesoo fayi naŋ a taata beŋ saate koridaa doo fee, daameŋ dimbaayaalu moo luulu, wo le faata Tripoli jee. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, mansakundaa meŋ ye a loŋ a be Tripoli, aduŋ United Nations sonta wolu la mansakundaayaa la, wolu fanaŋ ye i la soojaroolu dadaa le, aniŋ i la kelediŋolu, ka i bendindiri ke General Khalifa Haftar la moolu ma, mennu fele saayiŋ tiliboo karoo la, Tripoli tiliboo karoo la, i ko i ye dulaa doolu muta jee le faŋ. Kibaaroolu ye a yitandi faŋ ko de, saatewo meŋ i ka a fo a ye Misrata, kelediŋolu meŋ bi jee, wolu fanaŋ ye jooraŋolu cika naŋ ne, aniŋ Zintan, Wolu fanaŋ ye jooraŋolu taa le, wolu fanaŋ niŋ i la kelediŋolu naata, i naata laa Tripoli moolu kaŋ. Ɲiŋ kamma la ko i si General Khalifa Haftar, i si a la moolu benduŋ, i ka naa Tripoli, i si ate wo taa. I ye a fo faŋ, kele dimindiŋ baa le be ke kaŋ jee, ɲiŋ kara fuloo teema. Duŋ niŋ m be ali hakkiloo bulandi la taarikoo la, Misiratankoolu, wolu le ye Colonel Gaddafi muta nuŋ, a wuluu saatewo to, Sirte saatewo to, biriŋ a ko a be bori la, a be finti la, ɲiŋ Misirata kelediŋolu le ye a muta. Wo Misiratankoolu, wolu le keta faŋ saaboo ti, fo Colonel Gaddafi biriŋ i ye a muta, fo i ye a faa, a niŋ a dinkewo doo. I ko, ate Zintan, wo le mu dulaa ti daameŋ ye a loŋ ko, i ka a fo a ye Cheikhul Islam Gaddafi, Gaddafi dinkee keebaa, i ye wo fanaŋ, a ko a be bori la tumoo meŋ na, Zintan kelediŋolu le ye a muta. Bari i ko i ye a bula le de, ate ɲiŋ Gaddafi dinkewo, aduŋ i ko a tana te a la ɲiŋ tembeŋ, a be Zintan jee ti to. I ko moo meŋ faata foloo de, a siyaata moo 50 ti, moo meŋ baramata, a siyaata moo 114 ti. Pakistan fanaŋ, doolu le ye bomoo taa ka a laa ɲiŋ yiridiŋ marisewo to, meŋ be Quetta, Baluchistan, i ye mennu sumaŋ, Siyaalu le mu, i ka a fo i ye the Hazara community, i ko a dunta wolu la baake, moo 20 ne faata i kono, moo 80 ɲoŋ baramata. I sobita ko, ɲiŋ Sunni extremist, mennu ye a loŋ